Icèt laén, tuan. Hansép cèt ata tanyoe. Icèt laén. Teubiet Abraha payah tôb idông. Ah, idông Abraha ipeusapat ju keuh. Soe di antara awaknyoe nyang tukang peulaku nyoe? Teukeudi hana soe meungaku, kupeuhabéh masyarakat Yaman kali nyoe. Akhé na keuh watée nyan penduduk Yaman satu orang itu, "Tuan Raja, Tuan, kon kamoe awak Yaman nyang peugöt nyan." "Man soe cit?" "Hana kamoe tusoe. Tapi na kamoe kalon beukam, na lôn kalon beukam kon na dua droe aneuk muda nyang lewat-lewat, lewat-lewat meuluem-luem inoe, tapi lheueh 'oh awaknyan lheueh kon. Awaknyan peumuda Meukah. Keumudian, ilôn lôn tamong laju, hana lôn kalon lé keujadian jih peue." Peugah lé Abrahah, "Ka 'oh jih. Ci 'oh jih." Akhirnya ibu bapak, di saboh sisi Abrahah beungéh, di saboh sisi Abrahah seunang. Nyang beungéh ikheun bak ureuëng, nyang seunang isöm lam até. Cit ka lagée nyoe jih. Rot toh beungéh karena icèt Ka'bah nyan, icèt gereja jih. Rot toh jih seunang karena na alasan untuk menyerang Ka'bah. Persis sama seperti bom WTC tahun 2000 sekian dulu di Amerika. Kan dengan itu alasan mereka mengguncang Irak. Gura nyoe untuk minta tak tapeugah keu awak, dan leupah tawoe cit. Alah leupah keutan ni tadi. Tacik ka. Na awak nyoe likot. Inoe. Ketika kuwoe tu pat lom. Kon dua lagée kamoe lam moto tu. Na masalah. Eh kan? Nyoe seubeutôi ata nyang model lagée nyoe alasan biôk nyan untuk peuhanco nyang laén nyan kon dari dilée, kon dari awai Amerika mantong. Apa cit? Dari Abrahah kon kana nyan teknik nyan. Teknik brok oh. Akhirnya ibu bapak, diundanglah semua bala tentara ketika itu, kemudian rapat awaknyan rapat darurat untuk datang menghancurkan Ka'bah. Ka sepakat? Ka sepakat. Ya, dikirim surat untuk kirim gajah dari Habasyah. Watée nyan gohlom na gajah inan. Dikirim keu gajah dari Habasyah beberapa ekor, yang paling besar satu. Nyoe yang paling rayeuk. Nan jih Mahmud. Nan gajah Mahmud. Na nan Mahmud inoe? Tapi kon nyan gajah. Nan Mahmud nyan yang terpuji. Yang dipuji. Akhirnya sampailah gajahnya. Perawakannya besar, tubuhnya tinggi, tapak antong rak bibi tapak meuseujid, raya. Bibi teuratak tapak. Tapi hana trok bi nyoe doa raya jih. Mana teungku kalon, teungku mapak lôn kalon. Ma meunyoe na lôn inan lôn pih tulông nyan cit, maka hana mungkin. Untông lahé dudoe lôn. Akhirnya ibu bapak berangkatlah ketika itu. Berangkat, berangkat, berangkat. Sampailah mereka ke Taif. Hanya ibu bapak, Taif, suatu negeri yang ada di Jazirah Arab yang begitu subur. Dingin dia. Airnya juga dingin. Tanaman-tanamannya subur. Nyoe maka ibu-ibu singoh meunyoe teukeudi leupah jak umrah, dengan travel apapun nanti kalian datang ke sana, dengan jalan bagaimanapun kalian sampai ke sana nanti, jangan lupa ibu ya, kalau seandai jih travel hana geumé tanyoe u Taif, minta kepada travel untuk membawakan kalian ke Taif. Oh, patut tamah péng, tamah péng. Biasa jih 400 rubée sidroe tamah péng jih PP. Enteuk watée trok u Taif, naiklah kalian kereta gantung. Karena di sana nanti kalian akan menengok sejarah bagaimana baginda Nabi memperjuangkan agama ketika ingin sampai di Taif. Rot ateueh kereta gantung nyang keutakalon, bang, kakak ibu, jurang-jurang yang terjal yang dilalui oleh baginda Nabi dulu 14 abad yang lalu. Ya Allah, ya Karim. Jiôh kon toe, jinoe ka ipeugot lagée jalan setapak. Nyan keutanda bahwa rot nan geuék Nabi keunan, geuék gunong nyan. Kemudian na warna-warna putéh inan teuk, nyan keutanda teumpat geupiôh baginda Nabi istirahat. Meunyoe ka takalon lagée nyoe, inoe keuh meunyum bahwa agama nyoe luar biasa sebenarnya. Sebab tanyoe lagée nyoe, kakak. Agama bak tanyoe jinoe pakon hana tasayang keu agama jinoe, karena agama nyang na ka siap geujok keu tanyoe. Kon tapeuteun agama, agama ka siap. Ibarat jih bu ka na lam pingan geujok, tinggai pajoh. Makanya hana meunyum. Teukeudi tinggai-tinggai bu seuh-seuh tinggai, hana meunyum tanyoe hék. Pakon? Tak pernah kita mencari beras. Bu ka siap. Lagée nyoe keu tanyoe meuagama jinoe. Rasa memiliki agama itu kurang. Tapi ngon takalon-kalon sejarah lagée nyoe teuk, insya Allah akan bertambah nantinya. Lagée nyan jih. Ujoe jak keudeh singoh kan, meunyoe keudeh na umu panyang, jak ék keureta gantung sigoe-goe, sarang jak meu'en takalon inan. Kemudian lé nyan meunyum lam até, "Ya Allah, ya Tuhanku, nyoe keuh lagée nyoe Rasul dilée, ya Allah, dengan para sahabatnya mendaki gunung yang begitu tinggi." Meunyoe seandai tanyoe bang hai, maka tanyoe hanjeuet keu Nabi. Ci hai tanyoe. Tapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam luar biasa. Dah, ketika sampai di Taif, berangkatlah ketika itu hampir masuk ke kota Mekah. Tapi awaknyan hana tamong kota Mekah. Lagée nyan keuneuk tamong kota Mekah, dipanggillah ketika itu Abdul Muttalib, negosiasi. Abdul Muttalib hadir. Ketika hadir Abdul Muttalib, kira ji, kira ji. Tentara Abrahah nyoe watée jibeurangkat nyan, kon cuman dibeurangkat mantong. Bena ureuëng peulara unta, bena ureuëng peulara kaméng, kaméng icok mandum. Unta-unta isampoe. Brok dak kai. Adi kai peusaho unta mandum, kemudian diundanglah Abdul Muttalib. Trok keunan Abdul Muttalib, "Apa engkau, wahai Abdul Muttalib, pemuka Quraisy yang menjaga Mekah?" "Benar," kheun Abdul Muttalib. "Beutôi." Nyoe lagée nyoe Abdul Muttalib. "Ilôn dumban jeuet," kheun Abrahah. "Prang jeuet, hana prang pih jeuet. Nyang pokok tujuan kamoe musti kateupeue keuneuk reuloh Ka'bah. Meunyoe awak nyoe bertahan, kami perang. Dan lôn yakin awak nyoe hana seulamat. Atau kalian mengungsi, serahkan Ka'bah itu kepada kami. Bagaimana pendapatmu, Abdul Muttalib?" Geukheun lé Abdul Muttalib lagée nyoe, "Abrahah, ilôn trok keunoe Abrahah ateueh undangan gata, ilôn keuneuk peugah nyoe mantong. Unta kamoe pulang." Kheun lé Abrahah, "Pakri pimpinan lagée nyoe? Gampông keuneuk tareuloh hareuta nyang ipike. Manjé Ka'bah, ilôn kamoe unta kamoe pulang. Ka'bah nyan kon ata kamoe. Ka'bah nyan ata Allah. Allah yang akan menjaganya. Adak hana kamoe peuizin that. Kamoe hana daya dan upaya untuk melawan tentaramu. Jadi kamoe jinoe nyang peureulée unta kamoe, kaméng kamoe kah pulang." Oh, oke. Pengawan, unta-unta semuanya kembalikan. Nyoe laén pemuka Quraisy sidroe, pulang-pulang unta, jih hareuta peureulée, pulang unta. Akhé pulang unta, ibagi lom unta lé Abdul Muttalib. Malam nyan ipeusaho ureuëng di kota Mekah berdoa kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe keuh nyoe doa, salah satu doa daripada Abdul Muttalib yang diijabah oleh Allah. Lheueh meudoa, pulang Ka'bah bak Allah Taala, meulakée beugeupeuselamat lé Allah Taala. Akhirnya ibu bapak kebesokan, keesokan harinya mereka mengungsi dan ketika itu pasukan Abrahah datang ke kota Mekah. Belum sampai ke kota Mekah, Mahmud ka iduek. Hai tem jak lé. Mahmud, Mahmud. Adi kan, ban dikalon Mahmud duek, gajah laén pih duek. Ata keunong tampan tu. Duek cit gajah laén. Watée ipeukeue u Yaman dibeudôh lom. Watée ipeukeue bak Ka'bah itron lom, iduek lom. Teuingat, Abrahah nyoe na imé ahli nujum sidroe. Pendeta, kheun lé pendeta nyan, watée kheun lé pendeta bak Abrahah, "Abrahah, nyoe sang hana peutakaran. Nyoe tanda daripada Tuhan Abdul Muttalib. Nyoe han geubri idin, na peutakaran. Tawoe." Dah. Dub nan ka perjalanan tempuh gara-gara gajah iduek tawoe. Ah, dah nyoe. Jalan. Teungoh ipaksa-paksa gajah beurangkat, pendeta nyoe kalon watée ka itam langét. Abrahah. Nyawan. Laura. Nyang kon awan laén tak ipo. Ikah pi sapu mata agak. Nyawan. Makin meutamah seumangat nyang lam ujeuen dah Allah Ka'bah. Tenang tau gak. Oh, makin toe makin laén ju. Makin toe makin laén ju. Akhé jih peue ibu bapak? Sineuk cicém dimé lhée neuk batée. Bak gaki dua neuk, bak cotok sineuk. Ipurot laju lé cicém nyan lam kawan pasukan bergajah itu. Nyang hana meugajah keunong, nyang keunong meugajah keunong. Watée rot batée nyan bak ulée teumbus bak badan, teumbus bak pruet, meukepak-kepak aju. Lagée nyan. Kan? Kemudian lé nyan teumbus u barôh gajah-gajah. Gajah. Gajah-gajah teuma. Ban jikalon lé Abrahah nyoe keujadian. Kalon cicém pih ka toto ju meujiputa teubalek Mahmud. Beurangkat ikheun jih. Jiplueng Abrahah, seulamat ih. Seulamat. Sampai ke Yaman dia seulamat. Hana keunong batée. Tapi meunan trok u Yaman, Allah berikan dia penyakit, penyakit yang hantom dirasa penyakit nyan lé ureuëng nyang na di Jazirah Arab. Beukah-beukah bucôh-bucôh, igaru inoe gatai inoe, igaru inoe gatai inoe, igaru inoe gatai inoe, pokok jih igaru meusaboh alam ah. Igaru-garu, akhé jih han ék igaru lé ibu bapak, dada sampai teuplah igaru. Teuplah. Até ka teuplah dada kon ka deuh dalam. Aju. Habéh. Lamat. Teuga Abrahah tapi na trép maté? Han. Menjijikkan matinya. Maka tanyoe bang nyang teuga-teuga, tanyoe nyang kreueh mantong boh sapai, hana peue tapreman-preman droe lam gampông. Ngon malaikat teusuek pintin tanyoe. Teusuek pintin. Fir'aun, teuga Fir'aun. Ahli sihir Fir'aun. Meusihé Fir'aun. Na trép maté ngon malaikat Izrail? Teurok, teurok. Ngon ie Laut Merah. Itamong ie Laut Merah saboh tugok inan bak rukung. Pok, habéh. Hana trép. Maka mati itu tak lama, bangku. Tak lama. Ya kan? Meunyoe malaikat maut nyang ka toe ngon tanyoe, tak ada halangan bagi dia untuk mencabut roh kita. Maka hidup di dunia ini biasa-biasa saja. Setinggi apapun pangkat dan jabatan kita, mati tetap mati. Seurayeuk apapun sosial tanyoe, tanyoe mati. Seumalem apapun, mati. Sehebat apapun, mati. Seuteuga apapun tanyoe mati. Geuhnyan. Hiduplah biasa-biasa saja. Hana peureman-reman that. Maté, lheueh maté, singoh takalon lagèe nyan. Dah, hadirin kaum muslimin dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, peuteupat paih bak malam Senin, bak uroe Senin, bak malam Senin 12 Rabiul Awal, pendapat yang kuat mengatakan hampir masuk waktu subuh. Nyang pendapat nyang kuat kheun lagèe nyan, mayoritas ulama tarikh, rab ditamong watèe suboh, inan keuh lahé baginda Nabi. Nyang bidan ni Nabi tanyoe peuet droe inong. Na nyang peugah dua droe, Siti Asiah ngon Siti Maryam. Na nyang peugah peuet, Siti Hawa, Siti Sarah, Siti Asiah ngon Siti Maryam. Peuet droe bidan Nabi. Na nyang peugah dua, na nyang peugah peuet. Toh nyang beutôi? Bandua beutôi, sabab tanyoe pih hana inan watèe nyan. Meunyoe na tanyoe mangat takalon. Tanyoe bèk ata tanyoe tan ata gob han tadeungoe. Jahé murakab nan ni. Peuet, nyoe tacok peuet, bèk tacok lé dua. Sabab pakon? Meunyoe tacok dua hana até peuet. Meunyoe tacok peuet roh dua. Muphom ah? Muphom nyu. Ma baga. Eh, ndak ko teungku, meudok-dok dak ko teungku. Batat. Dok. Ayo. Peuet. Siti Hawa. Siti Hawa ilèe phôn. Kheun lam riwayat lam kitab Al-Barzanji, kitab An-Ni'matul Kubra alal Alam nyan kheun lagèe nyoe. Aminah teungoh geuduek ateueh teumpat éh. Geuduek bak teumpat éh, teungoh kalon-kalon rhueng pieng tiang, diteubiet sidroe ureueng inong dalam tiang nyan. Lam tiang iteubiet ureueng inong. Lam tiang iteubiet ureueng inong. Oh, tanyoe keuneuk meulahé, iteubiet ureueng inong rot tingkap. Atau iteubiet ureueng inong rot bintéh. Seulamat tanyoe rasai. Ha kan? Tapi Aminah hana yo Aminah. Tanyoe keuneuk meulahé rumoh sakét. Rot bintéh rumoh sakét, iteubiet putéh sidroe. Nyan rasa lôn hana payah bidan, lahé keudroe. Payah bidan lahé. Kan? Tapi nyoe kan, ya. Teubiet ureueng inong sidroe. "Assalamualaikum ya Aminah." Aminah santai. "Waalaikumsalam, waalaikumsalam." "Adoe soe lôn Aminah?" "Hana." "Lôn Hawa Aminah, ibunda umat manusia dalam bumoe nyoe Aminah." Teukeujot Aminah, "Oh, nek wa." Mako nek ah, nek, nek tanyong. "Aminah, gata keuneuk tameulahé Aminah, aneuk nyang gata peulahé nyoe Aminah, malam nyoe gata tameusalin. Kamoe geu-utus lé Allah untuk peungon gata." Gét. Duek Aminah, duek Hawa, Siti Hawa blah neun. Teubiet Siti Sarah. Siti Sarah nyoe toh peurumoh Nabi Ibrahim. Pakon jeuet keu bidan Nabi, padahai le nabi-nabi nyang laén na cit inong, pakon hana inong nabi laén keunan? Keu jeuet Siti Sarah. Karena ureueng inong nyang paleng sayang keu lakoe, tok Siti Sarah. Edna sayang keu Nabi Ibrahim, itu nate yue meukawen Nabi Ibrahim saboh teuk. Kita nyoe? Bang Him, kalau tanya itu kan. Bang Him, kawinlah satu lagi, Bang. Bang udah tua, Bang. Ha, gitu. Bak Nabi Ibrahim nyan tiep uroe meudoa, geudeungoe lé Siti Sarah. "Rabbi habli minas salihin. Rabbi habli minas salihin." Ya Allah, neujok keu lôn aneuk nyang saleh. Nyan geulakée Nabi Ibrahim. Neujok keu lôn, karuniakan kepadaku anak bagian daripada anak-anak yang saleh, ya Allah. Ureuëng nyang saleh. Nyan sabe geumeudoa, 30 thon leubeh kureueng geumeudoa ngon doa nyan. Ma han teubuka até inong. Makanya abang kamoe doa beuteudeungoe bak awak nyoe. Teubuka até singoh. Wahai Tuhanku, tamah sidroe teuk. Tamah sidroe teuk, bèk teudeungoe that. Nyan kon dipeuamin, peunyampoh bak talak nyan beutôi. Jrat that lôn ngon jih, ya Allah. Jrat that lôn, ya Allah. Jrat that lôn. Nyan meunyoe lé tameudoa nyan, meunyoe na inong di rumoh, bèk lakée idin teubiet ju. Bèk lakée idin teubiet ju. Han seulamat nyan. Nyoe kon ras terkuat di dunia. Hana peujak lawan tu. Dah, até geumeudoa keu Nabi Ibrahim, inoe keuh. Nabi Ibrahim geutu'oh cara meudoa, kakak ibu. Hana geupaksa Tuhan, kon lagèe tanyoe tapaksa Tuhan, tapaksa Tuhan. Tanyoe hana aneuk tapaksa Tuhan. Lôn ku beuna keu sidroe ya Allah, beuna keu sidroe ya Allah, hek tak kumuban keu ya Allah, beuna keu sidroe ya Allah, beuna keu sidroe ya Allah. Lôn habéh péng kumubat. Bak dokto ka lheueh, bak dukun ka lheueh, ya Allah, rumoh sakét pucok ubat, ya Allah, kumulampoh pih ka lheueh, ya Allah, ka luka pok-pok bak kumulampoh. Beuna keu meusidroe ya Allah, beuna keu meusidroe. Tapaksa Tuhan, tapaksa. Nyoe kakak ibu. Meulakée bak Tuhan nyan, nyoe ulang kaji. Meulakée bak Tuhan nyoe kakak abang, kon lagée hubungan tanyoe meulakée lagée aneuk bak ayah. Kon lagée hubungan tanyoe, yaitu inong ngon lakoe, kon. Kon lagée bawahan kepada atasan nyata. Nyoe abdun dengan rabbun. Permintaan seorang hamba, Allah yang mengabulkan. Tanyoe hamba bék tapaksa Tuhan nyan beugeujok lagée keumauan tanyoe, hai tem. Meunyoe bak ayah tanyoe jeuet talakée lagée keumauan tanyoe, "Yah bloe honda lôn saboh, yah, yah bloe honda lôn saboh." Meunyoe hana yah bloe, lôn kurong droe lam kama. Cok aneuk gunci, kurong ju droe lam kama. Siuroe hana geubloe, dua uroe hana teubiet, ka mulai. Ka teubiet neuk, ka teubiet dikeue ni. Meunyoe hana yue teubiet tanyoe pian cu ma ayah tanyoe ngon mak tanyoe. Makanya, geubloe honda tu walaupun geumutang, dan tapaksa geubloe. Tapi ngon Allah Taala kon lagée nyan. Maka bék paksa. Jangan paksa Allah itu memberikan apa yang kita mau. Terima aja apa yang terbaik menurut Allah untuk tanyoe. Bék tapaksa. Allah ya Tuhanku, lôn keuneuk meukawen, beujeuet jih keu jodoh lôn, beujeuet jih keu jodoh lôn, beujeuet jih keu jodoh lôn, beujeuet jih keu jodoh lôn. Meunyoe kon jih jodoh lôn, neupeujeuet laju jih keu jodoh lôn. Meunyoe jih kana jodoh, neupeumaté jodoh ini pun jodoh jih ngon lôn. Nyoe peue doa, doa jahannam. Kon lagée nyan jih. Kon lagée nyan. Ya Allah, lôn keuneuk meukawen, ya Allah. Bila dia yang terbaik untuk menjadi ibu daripada anak-anakku di kemudian hari, ya Allah, bukakan mata hatinya untuk menerimaku, ya Allah, sebagai suaminya. Geuh nyan, meunyoe hana jiterima, berarti kon nyang paling gét. Na nyang laén. Bék tapaksa. Maka cinta itu sebenarnya kan, cinta itu sebenarnya tak ada itu. Mana ada cinta? Ada. Nafsu yang ada. Bercinta harus berkorban, bukan bercinta harus berkorban, korban karena cinta. Banyak manusia itu yang menjadi korban karena cinta. Ini cinta. Awak nyoe muphom hana peue cinta. Peue cinta? Cinta peue? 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 Dia peugah peue cinta peue? Asing dah. Macam ku peue, ilôn bék na peue jih. Aku tanyong bak awak nyoe. Keunan lagée kira-kira. Dah. Jadi bék tapaksa Tuhan lagée keumauan tanyoe, hai tem. Teuma Teungku mudah ka sikilo, mudah ka sikilo, ya Allah, mudah ka sikilo, ya Allah, mudah ka sikilo. Awak bank siat ilôn lôn, ya Allah, mudah ka sikilo, ya Allah, mudah ka sikilo. Allah cit ka geuteupeue awak bank trok keunan. Man salah soe awak bank trok keunan, salah soe? Kon salah tanyoe cit. Maka tacok ata awak, oke, acok tanyoe. Nah kan? Péng kau, péng koperasi, koperasi lam koperasi. Hana peue takarak dah. Udeb lagée biasa, dah inoe na koperasi, koperasi. Ni. Cok 1 juta, bayeue 1 juta wang untông, cok 3 juta, bayeue 3 juta, mau noh, cok mau juta, cok 2 juta, cok 2 juta, cok bayeue 15 juta tengok. Kon buet nyan. Jangan kalian besarkan anak kalian dengan sesuatu yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Tak berkah usia kalian. Tadi tu. Mai lôn ka lheueh kucok Teungku, pulang balek. Hana lé péng Teungku, nyahom. Ya kan? Jadi lagèe nyan lagi. Aja lah, dia biu, dia biu. Nah, Nabi Musa, Nabi Ibrahim watèe geumeudoa, na beda cara geumeudoa 30 thôn likot ngon 30 thôn nyang ka lheueh. Ha, sama. Rabbi habli minas salihin. Mana lagèe biasa? Hana mubah. Tanyoe 3 minggu tameudoa, hana geujok, meulaén ju. Meulaén ju, cit meulaén ju. Mudah rezeki lôn ya Allah, mudah rezeki lôn ya Allah, mudah rezeki lôn ya Allah, mudah rezeki lôn, mudah rezeki lakoe lôn, mudah rezeki lakoe lôn ya Allah, mudah rezeki lakoe lôn. Iwoe lakoe nyan datang biu bang, lakoe nyan. Lakoe nyan jak meulaôt. Wan Tuhanku, seulamat lakoe lôn, mudah rezeki lakoe lôn, mudah rezeki lakoe lôn, mudah rezeki lakoe lôn, mudah rezeki lakoe lôn. Woe lakoe nyan 3 minggu datang na péng biu bang, angén. Angén. Tu seulamat kamoe. Rot u Thailand ni. Jak sigoe teuk. Wan Tuhanku, mudah rezeki lakoe lôn, mudah rezeki lakoe lôn, mudah rezeki lakoe lôn. Woe lakoe, badé na péng cit. Jak sigoe teuk peugah lé lakoe tanyoe. Kah meudoa, rab maté ku meudoa tu. Maté. Aléh pajan keu rab maté. Sang-sang kadang kata beungèh keu Tuhan ah. Dub nan tameudoa hana geujok. Teungoh tapaksa Tuhan lagèe keumauan tanyoe hai tem. Tak bisa kayak gitu. Dah. Tawa basot lom. Nyan apa lé nyan? Tawa basot lom. Tawa basot lom. Eh, apa kau yo? Apa siblah ha? 15 minit tu. Awai ke? Ka? Abu sadar nyoe. Berarti kon peue nyang geujok lé Allah nyan nyang terbaik untuk tanyoe. Lagèe nyan tang iji. Dah, tawa basot lom. Kon ka? Nabi tanyoe lahé, watèe nyan Siti Sarah. Siti Sarah keluar duduk sebelah kiri, kemudian Siti Asiah keluar duduk di belakang, kemudian Siti Maryam duduk di depan, empat belah penjuru angin. Watèe nyan lahé keu baginda Nabi. Malaikat berdiri semuanya. Dong mandum. Makajih tanyoe watèe seulaweuet keu Nabi, ya dong lagèe bunoe. Nyan tafaul jih peue? Menyambut kelahiran baginda Nabi, tafaulnya kepada malaikat. Sebab malaikat nyan kakak ibu, nyang na di alam malakut watèe nyan malaikat turun semuanya ke permukaan bumi untuk menyambut kelahiran baginda Nabi. Malaikat Jibril nyang yue. Jibril soe yue? Allah Ta'ala. Jibril, na lôn tuan ya Allah. Perintahkan malaikatku semuanya turun ke bumi menyambut kelahiran kekasihku. Gèt ya Allah. Jibril ketua malaikat. Oke ya. Berarti malaikat Jibril nyang paleng rayeuk Teungku? Han cit. Nyang paleng rayeuk malaikat peniup sangkakala. Nah, malaikat nyan. Peniup sangkakala nyan. Nah? Dong malaikat Jibril bak idong, mesti apa nan jih nyan malaikat peniup sangkakala, geutron bak bibi ateueh. 500 thon baru trok. 500 thon. Padahai malaikat Jibril na sayeuep. Sayeuep malaikat Jibril meunyoe geukipah sigoe, meunyoe taseutôt ngon tapak, 3000 thon baru trok tanyoe keudeh. Sigoe kipah, dua goe kipah 6000, hana peue seutôt, hana umu tanyoe. Payah tawasit bak aneuk cucoe tanyoe. Nyoe ka keudeh, nyoe ka peukeu, nyoe ka lahé aneuk ka kayu peukeu keudeh. Lahé aneuk ka kayu peukeu keudeh, lahé aneuk ka kayu peukeu keudeh. Bak teumpat malaikat Jibril tron kayu peukeu keudeh ju lagèe nyan. Nyan na meupeuet lapan boh keuturonan baru trok keudeh. Tanyoe cit ka habéh nyoe. 3000 thon baru trok. Tapi dub nan teuga geupo malaikat Jibril ngon bidadari rhot. Rhot. Ngon Ainal Mardiyah. Watèe teungoh geupo-po di bawah Sidratil Muntaha nyan Ainal Mardiyah. Apa namanya, malaikat Jibril, di bawah, ya. Kemudian teungoh po-po di bawah Sidratil Muntaha. Teuseunyum watèe nyan Ainal Mardiyah. Diteubiet cahaya gigoe Ainal Mardiyah keunong bak muka malaikat Jibril. Rhot, rhot. Rhot, rhot. Geusujud malaikat Jibril lakèe amphon bak Allah Taala, watèe nyan geupike cahaya Allah. Amphon ya Allah, amphon ya Allah. Trok bidadari keunan. Jibril. Kon Tuhan Jibril lôn. Ainal Mardiyah kira. Kah ya. Tujuh gok-gok. Sebab bidadari nyan meunyoe geukem ibu bapak, meunyoe malam lagèe nyoe, nyoe geukem lagèe nyoe. Geukem. Deuh gigoe, cahaya gigoe nyoe malam nyoe trang deuh. Gigoe nyoe jok kem. Cok uroe takem teungoh criek tak uroe. Gelap masa depan kalau cok. Gelap. Kon awak nyoe dong lôn lagèe janji lagèe. Itulah Ratu Bidadari. Tapi bidadari nyang nyoe dub lagak nyoe, nyoe lakèe meu'ah kak ibu, lakèe meu'ah. Bidadari nyang lagèe nyoe lagak nyoe, nyoe diperuntukkan untuk kami para laki-laki. Lakèe meu'ah ibu, hana keu awak nyoe. Pakon kamoe hana, Teungku? Pak kuteupeue, na lôn tukang kheun. Nabi kheun lagèe nyan peue? Na talon. Nyoe keu kamoe tengok, insya Allah. Bapak-bapak, itulah untuk kita. Satu tempat tidur tujuh mereka, Bapak. Tujuh. Tujuh droe. Tujuh na tujuh droe tengok ngon dendayang tanyoe ideh, ma awak nyoe hom. Ha, dak kira dah. Bah bajèe tanyoe nong kira di. Ya kan? Dan tanyoe tengok, insya Allah. Di kamoe Teungku nyang inong-inong na budia darat ma Teungku, hana. Budia darat. Nyang na bidadari, bidadara hana. Ha kan? Hana. Mai kamoe peucit nyang na Teungku, hana sapeue. Lakèe meu'ah ibu. Cit ka nasib awak nyoe lagèe nyoe ibu. Ma awak nyoe cit ho mantong hana roh awak nyoe lé pakon. Jak pajoh mulod kamoe agam cit, awak nyoe punggeng masak kamoe nyang pajoh. Man cit. Lakèe meu'ah ibu, kon lôn peugah lagèe nyoe meukiban peugah. Mai lôn teupeue han cit lagèe nyoe, maki keuadaan awak nyoe ka lagèe nyoe. Lôn weueh-weueh cit, lôn weueh cit lôn. Weueh cit lôn. Sayang lôn kawan. Cuman kalian nanti diistimewakan oleh Allah akan menjadi ratunya bidadari di akhirat. Mudah-mudahan yang hadir malam nyoe jeuet keu ratu bidadari tengok di akhirat. Tapi kon model-model lagèe nyoe jeuet keu ratu. Nyoe peue ratu nyoe? Kan wajah-wajah penuh dengan penderitaan mandum. Maksud lagèe nyoe, Kak, maksud lagèe nyoe. Awak nyoe cit lagèe nyan. Tapi kon lé lagèe nyoe rupa awak nyoe. Nyoe lagèe nyoe rupa ratu bidadari, bungu dah kalon tu. Kalian nanti cantik lagi. Usia kalian nanti 17 tahun. Kon pikir, ilôn pikir kaji, ilôn daripada U-turn, ka ku-turn droe-droe lôn. Ilôn hai lôn. Bak itamong 18 thôn kujak dakwah gohlom na nyang U-turn lakèe bak bèe. Lôn meunyoe ikaju keunong nyoe kumeukaui han kujak lé keunoe. Hai lôn pun na kupeugah keu gob lôn, kureueng bukon. Nah ya, kalian tu cantik. Nah, cantik kalian. Rupa kalian nanti 17 tahun usia kalian. Nenek-nenek 17 thôn mandum, lagak awak nyoe. Walaupun awak nyoe ka tuha jinoe, cantik kalian nanti, tenang aja. Bidadari nyan kan, watèe ijép ie, rok rukung deuh takalon thôn ie. Rok rukung, rok rukung. Rok nyoe, rok nyoe deuh, deuh. Rok, rok, rok deuh. Mang nyoe ratu bidadari, rok-rok ruang deuh takalon. Kalianlah nanti. Insya Allah kalian akan menjadi ratu bidadari. Jaga empat hal saja ibu bapak. Momen memperingati maulid nyoe jaga peuet boh hal mantong. Nyoe ileumèe ka awak nyoe kuulang-ulang masalah nyoe untuk supaya peue? Supaya awak nyoe mendapat surga, menjadi ratu bidadari di akhirat. Empat hal saja kalian jaga. Hana peue leubeh that, peuet boh mantong. Konsekuensi apa nan jih ya? Konsisten mantong lam peuet boh hal nyoe. Yang pertama, trok watèe seumayang, seumayang awak nyoe meunyoe hana halangan. Trok buleuen puasa, puasa, kemudian lheueh nyan taat kepada lakoe, kemudian lheueh nyan menjaga kehormatan diri kalian. Cukup itu aja. Cukup itu aja. Empat aja. Seumayang, meurunoe cara seumayang beutimang, seumayang beutimang. Kemudian puasa, puasa Ramadan beuna. Meunyoe ka tinggai, qadha. Kemudian nyang keulhèe Teungku, nyang keulhèe taat bak lakoe. Selama lakoe gohlom diperintahkan kita kepada maksiat kepada Allah. Nyan teuh. Ha, geuh nyan. Tapi meunyoe lakoe ka yue tanyoe maksiat bak Allah Taala, bèk tem. Meunyoe yue nyang keu gèt, tem lom lagèe nyan. Taat lom lagèe nyan. Ilôn hai kuat deungoe nyan Teungku. Kon masalah nyoe, nyoe masalah patéh, na patéh, keutan lagèe nyan. Nyan teuh jaga peuet. Kaboh kupi lom biôk, kayak bloe kupi biôk, gèt. Kaboh komi saboh, jeuet. Kan? Tu meunyoe yue peulaén lé lakoe tanyoe kiban Teungku nyang hareuem-hareuem Teungku, nyan bèk tem. Itam tanyoe, geutam tanyoe jak beuet, jak majlis taklim, nyan hana peue patéh. Keucuali geupeurunoe lé gobnyan. Ikah bèk lé kajak majlis taklim, lôn tukang peurunoe kah, itu the best. The best friend. Ya kan? Nyang keunan. Meunyoe tem peurunoe. Tapi meunyoe teukeudi umpama jih itam tanyoe jak majlis taklim sementara dia tak mengajarkan kita, boleh kita pergi terus. Apabila yang kita tuntut itu fardu ain. Begitu. Orang kat tu. Meunyoe hai bi lé lakoe puasa sunat baki Teungku, bèk puasa. Nyoe lakoe tanyoe iwoe laôt uroe Minggu, uroe Senin ka deuh puasa, tanyoe ka 3 minggu jih laôt. Uroe Senin ka deuh puasa, mangkon jahanam dak tanyoe. Lôn uroe Senin ka puasa bang, ai ka puasa. Bang puwoe dah. Seminggu dah puwoe. Oh, puasa. Bèk lé ka puasa. Jeuralôn. Maksud ikam meunyoe puasa ka leumoh inong tu, tapeuduek bu lagèe nyan. Nyan bèk puasa. Kalau awak nyoe karat puasa sunat, jangankan sah, berdosa lagi kalian. Ya nyan, bèk. Carong-carong lah awak nyoe. Yang kedua, menjaga kehormatan diri, aurat kalian jaga. Bèk jak bak keudè ngon bajèe daster panuek sapai. Nyang meulagak sapai, sapai lagèe bola bui sapai. Uncung-uncung keunan. Kadang-kadang, na cit kota kalon-kalon nanti gogo. Mahal tak kalon, oh, tepuk pada nyoe. Nanti lôn kaca pakai Ray-Ban moto, mangat han kalon nyoe. Nyoe ka raya. Bèk lé, pakai, tutuplah aurat kalian. Tutup aurat kalian. Tak cantik kalian kayak gitu. Nyoe lagèe nyoe padit mamèh awak nyoe. Lagak-lagak. Oh, iya, lagak. Lagak. Cantik kalian ni. Nyoe jilbab hana, bajèe. I bajèe daster bisa lam takue dah mau ureueng sidroe tu. Aki, la ilaha illallah. Itu jeuet jak bak keudè ngon nyan. Boh beuteh tap, la ilaha illallah. Mailah dak kukalon ureueng kaju lagèe nyan. Lagèe nyan. Dak jeuet bèk lagèe-lagèe pat laén. Tutup aurat kalian. Jangan nanti kon gara-gara awak nyoe hanco kamoe agam. I kamoe agam nyoe hana awak nyoe peudeuh, hana kamoe kalon. Maka teupeudeuh na mubazir. Nyang peugah lé gatai, peugah lé nyoe, peugah lé jih, mata sinyal cit laén dak matai. Mapeue jikeue kamoe. Panggang di adèe ikeue mi agam, jak preh bak awai lom. Nyan na dak beusaléh mi, dak beusaléh mi meunyoe panggang hana ureueng. Rasa lôn, rasa lôn, rasa lôn. Dak hana ipupueng mandum nyang biôk icuti lagèe nyan. Lagèe nyan jih, cobalah jaga kalian. Jaga sikit. Martabat kalian sebagai seorang suami, seorang istri. Bagi adik-adik lôn lagèe nyan cit. Ya, cobalah. Pakaian nyan mantong tapeuteun kakak ibu lam 20 thôn ukeue. Nyoe kadang na nyang ka 40 malam nyoe, na nyang ka 50 malam nyoe. Kalian tahan sikit tak memakai pakaian yang menampakkan aurat kalian ketika kalian keluar dari rumah kalian. Nyan mantong awak nyoe peuteun biôh, awak nyoe peuteun. Dang-dang maté, hana trép lé silèe nyoe pat trép lom. Na nyang 40 malam nyoe taseutôt umu Nabi kan 20 thôn teuk. Na nyang malam nyoe 60 lé, 62 thôn 11 buleuen. 29 uroe, maka sigoe beungoh, ha? Nyoe seutôt umu Nabi. Cobalah pertahankan. Makna jih peue? Kita korbankan usia 20 tahun untuk taat, untuk patuh demi mendapatkan kebahagiaan yang kekal kita selama-lamanya di sana. Lagèe nyoe kupeugah, hana kutu'oh peugah cit lé nyoe. Nyoe ka habéh drat nyoe. Nyoe hana sadar, hana kutu'oh peugah lé. Ujoe lah. Meunan keuneuk pakai bajèe daster na dong bak tingkap, dong bak kaca, tu na dong bak kaca taloh tanyoe. Kalon badan tanyoe, ai raya that aku. Lagèe nyan. Tabot di jaroe nyoe sigoe-goe nyoe ka meuhantu-hantu ureueng lagèe nyoe. Lagèe bola bui. Hah? Pakailah baju. Etno. Etno. Di saboh sisi lagak deuh tanyoe, di sisi nyang laén malaikat senang menengok kita. Lagèe nyan. Dan tanyoe lagèe nyan cit, bang. Peugah bak inong. Peugah jih, ban takalon pakai daster jak bak keudè, peugah. Bèk bajèe nyang kasôk. Peue hana bajèe laén? Alah, siat. Nyoe kon masalah siat. Lagèe nyan kah singoh, lagèe jih lôn. Singoh kah nyang lagèe nyan lôn nyang meukarat. Bèk kasôk bajèe nyan, kasôk bajèe laén. Peugah jih. Nyoe kadang-kadang siteungoh agam kon nyang galak mai peulikak nyan. Ada tu honda. Di mana kewajiban kita seorang suami terhadap istri? Nggak malukah kita sebagai seorang mukmin? Cobalah. Nyoe kadang-kadang kon ureueng biasa teungku-teungku kadang ipeudiyeu cit lagèe nyan inong. Ya, rhot tanyoe. Cobalah. Beutih awak nyoe aurat awak nyoe, sapai awak nyoe aurat awak nyoe. Alah sapai lagèe nyoe, soe nak su lôn teungku. Hana soe galak lé pih teungku. Iji kon awai kupeugah nyan, iji kon meunurot tipe ureueng galak. Nyang sapai meuayôn, sapai meuayôn na galak. Iji lagèe nyan. Lagèe nyan. Mak awak nyoe umpama ka sapai meuayôn, beusayue-sayue kamoe harok keu awak nyoe, bak awai lom. Mungkin. Jadi makanya ibu-ibu cobalah ya, coba. Peuteun dulu, peuteun. Oh, peuteun. Kah? Kembali kita ke persoalan dasar kita tadi, lahir baginda Nabi tanyoe ibu bapak bertepatan pada malam Senin, 12 Rabiul Awal tahun gajah, di ketika hampir-hampir masuk waktu subuh. Nabi tanyoe lahé Senin, Isra Mi'raj Senin, wafeuet Nabi tanyoe pun Senin. Dah. Kemudian Nabi kita itu disusui oleh ibunda Nabi cuma beberapa hari saja. Kemudian yang disusui oleh Suwaibah Aslamiyah yang bak watée nyan meuaneuk cut bernama Masruq. Kemudian disusui oleh Halimatus Sa'diyah. 4 thon Nabi tinggai ngon Halimatus Sa'diyah, dikembalikan kepada ibunda tercinta. 2 thon Nabi ngon mak, umu 6 thon meuninggai mak. Kemudian na nyang peugah umu 4 thon nyan meuninggai mak. Kemudian lheueh nyan geucok Nabi lé nek, lé Abdul Muttalib, geuusaha lé Abdul Muttalib. 2 thon tinggai ngon nek, Abdul Muttalib pun ikut kembali menyusul Siti Aminah kembali kepada Allah. Watée nyan dijagalah Nabi ketika itu oleh abang daripada ayahanda Nabi. Meunyoe bahasa tanyoe jinoe yahwa Nabi. Meunyoe lam bahasa Arab ammon, paman. Sebab hana lam bahasa Arab yahwayun. Nyang na ammon, paman. Nya. Dah. Hadirin kaum muslimin dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, sampai keuh Nabi tanyoe nyan meukawen ngon Siti Khadijah. Ha, geuh nyan. Padit umu Nabi meukawen? 25. Padit umu Siti Khadijah? 45. Pane umu Khadijah 45 thon. Oh, nada agama. Umu Khadijah watée nyan 40 ta, Nabi 20. Padit tuha Khadijah ngon Nabi? 15 thon. Soe nan lakoe Khadijah sigohlom meukawen ngon Nabi? Abi Halah. Meuninggai Abi Halah, kemudian meukawen Khadijah ngon Nabi. Nabi meukawen ngon Khadijah seorang janda. Makanya tanyoe ya adik-adik yang muda-muda, meunyoe han sép péng, hana peue-peue nyang gadih lagée nyan. Jeuet ngon janda tu. Makna lagée nyoe, bukanlah maknanya janda itu suatu kehinaan bagi kita untuk menikah dengan mereka. Tak. Nabi kita pun menikah bak watée nyan ngon janda. Lagée nyan. Ibu-ibu, meunyoe na aneuk tanyoe keuneuk meukawen, aneuk bujang tanyoe, aneuk muda tanyoe meukawen ngon janda, bék dam. Yue ju. Yue ju. Tetam. Man teungku nyan ngon peue meukawen ngon ku? Ilôn oh kon ngon janda. Iya nya, ngaji. Man teungku keupeue teungku yue kamoe meukawen ngon janda teungku? Nyoe ka masalah yue meunyoe han sép péng. Nyoe tapreh-preh sép hana sép-sép, tuha ju, tuha u jicok keu bijéh. Iya nya. Tukang gura cit. Di nyoe nyang na peuh limong manyam. Meunyoe gadih 15. Aku tu nyang na ju ilée. Iji meunyoe reunong tanyoe, reunong tanyoe paneuk hana peue tacok nyang manyam, han trok. Memang boh mamplam bak pucôk lagak-lagak, greh-greh. Lagak, tapi reunong beupanyang. Tapi reunong tanyoe cit na sidupa. Reunong sidupa. Cok nyang i barôh, dah cok-cok biôh, hana masalah, gitu. Pokok boh mamplam. Nyan cong ji. Iji kan pergunakan masa itu sebaik mungkin, tu aja ya. Ah, hana bahagia tanyoe ngon janda teungku. Nabi Muhammad menikah dengan Siti Khadijah, tak pernah Nabi membagi hati beliau kepada wanita lain. Hana geumeukawen laén Nabi, watée mantong Nabi bersama Khadijah. Dubnoe bahagia Nabi bersama Khadijah. Bahkan aneuk Nabi mandum lahé dari Khadijah, kecuali sidroe Ibrahim lahir dari Maria yang dari Mesir itu. Geuh nyan. Nah ya, makanya hana peue. Cuman nyoe adik-adik ingat cit, bék tamita janda nyang seulayeue mak tanyoe, geuh nyan. Beumudalah biu. Bék tu meurumpok bak ngon, meurumpok bak rot bak ngon, tu lampu mirah, ho kajak. Sakét mak kah, ikheun padahai inong tanyoe. Enak. Bék lagée nyan. Betul. Sayang mencari. Tak masalah. Jih tameukawen ngon janda nyoe kan dua manfaat nyang penting. Yang pertama, meunyoe pulang janda meuninggai lakoe, dan aneuk yatim. Yang pertama ladang amal tu sikana inan. Hana payah takaluri lé tiep thon si inan yatim. Tak tiep uroe takaluri, tiep uroe. Yang kedua, aneuk tanyoe na ladang amal tanyoe meuteumé, mak ai meuteumé keu tanyoe, gitu. Nyang murah jeulamé lôn tak murah, gitu. Ih, lagée nyan ji. Tiga mandum mita modal murah laba buleuen nyan tu nyan ji. Tapeugah payah. Dah lagée nyoe. Dicabalah. Makanya nyang gadih-gadih udah peumah meuhai jeulamé. Meunyoe meuhai jeulamé awak nyoe kalon menyala janda nyang phon. Tinggai awak nyoe. Awak nyoe pike kamoe jih lagi. Ha. Ai, nyoe meunyoe na gadih putôh di jeulamé meuhai dah. Oh. Sayang dan aneuk muda, ka baliang ni kape. Cepat di tempat IQ. Kalau aneuk muda dan nyang lain, meupayeuk-payeuk mantap buhan lain dengan kawin. Meublah manyam. Inoe 6 juta di manyam. 6 kali 7, 60. Tambah lé tu 80. 80 juta keu meuh dong. Belom keu peulaén. Beuna péng 150 jinoe meukawen. 150, nyang macam donya, tak teumé ditun. Anu bule teumé pada mida. Ila anu lôn teungku S1, teungku S1, teungku anu lôn. Hek tak kuliah teungku lôn tak habéh péng lôn. Habéh péng awak nyoe bayi bapak kamu. Habéh dah. Awak nyoe pike S1 meuhai dak meuyue dak, lam-lam meusipeue S1. Kenapa nyoe peugah? Oh, lôn keluarga, lôn keluarga mulia, teungku mulia, keluarga lôn teungku meunyoe murah jeulamé malée. Na ureueng nyang paleng mulia keluarga lam donya selain keluarga baginda Nabi. Itu kita akui keluarga nyang paleng mulia leubeh daripada keluarga baginda Rasul. Keluarga baginda Nabi, anak si mata wayang Fatimah ketika menikah dengan Sayyidina Ali, apa maharnya? Tak lebih daripada baju perang sebagai mahar. Na malée Nabi? Han, maka geukheun keu ureueng inong nyang paleng gét na keuh ureueng inong nyang paleng miet jeulamé. Meunyoe gob 15 jih limong, gét inong. Cok keu bijéh. Ureueng agam nyang paleng gét, ureueng agam nyang paleng le jok jeulamé keu inong. Nyan, balek. Adik jeulamé dek 10, 15 bang ik nyoe agam. Mantap kan? Adik jeulamé dek limong, dua manyam seungoh jih anco. Contohnya agama keuneuk geudidik nyan lagèe nyoe, geudidik nyan. Inong sayang keu agam bèk meuhai that jeulamé, agam meunyoe na raseuki, lom inong. Lagèe nyan. Keuneuk geudidik lagèe nyan. Nah, ya, beusama-sama sayang. Bèk peubuet that jeulamé bak agam. Kamoe meunyoe na raseuki, kamoe bloe. Pakaian bak-bapak, meunyoe na raseuki singoh péng geujok lé Allah Taala. Bloe meuh meudua manyam keu inong, tanyoe lhèe manyam, peuet manyam. Bèk kosong tu. Kok na karét lagi dah ibu. Iya. Oh, iya. Bunga aneuk miet ibu nya. Tak mengertikah kalian ketika mereka membuat itu di tangannya? Cok ureueng cucoe pakai, coba jaroe pakai, kalon. Inong tanyoe nyoe kakak, adik, terutama nyoe abang-abang, inong tanyoe nyoe, dia itu kan perhiasan hidup di dunia yang mesti kita hias. Inong tanyoe leubeh bak meuh jih, leubeh galak meuh daripada peue laén. Awak nyoe meunyoe ipakat deungon bungai lakoe tanyoe, nyoe tajak boh meuh likot Mesjid Raya keudeh 10 manyam keu kah ikheun. Na galak tanyoe peue han? Na deungoe? Awak cit meuh. Awak nyan ipakèk meuh kon tabloe, meuh kon ipakèk untuk ipeubloe, untuk ipakèk. Teukeudi meukarat untuk tacok balek hana ipeuteuk. Kami memakai saja, Bang. Kami pakai saja. Kon kamoe cok, kamoe jak peubloe, kamoe poya-poya, kon kecuali ka maté awak nyoe. Tapi nyang mantong udép hana kamoe peubloe, hana idin awak nyoe. Kamoe teupeue cit. Saboh mata meucupet lakoe kamoe jok. Saboh mata lakoe peureulèe péng cok. Untuk kamoe pakèk siat, dan dah maté kamoe. Inong tanyoe bang meunyoe iduek lam kawan ureueng nyang leumeh minder cit iduek inong tanyoe. Inong nyang leumeh pih tidak-tidak bajèe lagèe nyoe. Tidak-tidak. Begini weh. Hah? Kata yue cok i bak inong nyoe, iya kata tak. Inong nyoe kalau, raya-raya. Nah, wah. Aju, kakak, aju, kakak. Kakak? Lagèe nyan, lagèe tiga berdua. Dua kakak dua manyam, lhèe manyam, nyang enam dah kaki, kakak limong manyam. Takkanlah gaji nyoe teungoh kon jeuet bak inong tanyoe. Nyoe gaji nyoe teungoh insya Allah na péng 12 juta ka mat jeuet kah ilèe, ka bloe ilèe meuh. Kemudian gaji buleuen ukeue 12 juta ka mat jeuet kah ilèe. Kemudian gaji ukeue teungoh ka mat jeuet kah ilèe. Kemudian ka habéh-habéh ka paké nyoe kon peulaén nyoe. Nyoe tapeusapat untuk bloe meuh lagèe keu lé teungku. Mai tanyoe peue tapajoh bang, nyoe tapeusapat jih bang. Tapajoh hana jeuet dah ilèe. Koi lagèe nyan tu, peue tapak dulu tu kawan. Awak ah meunyoe na gak-gak limong manyam bak jaroe, awak api carong jih, ya teuh tunyok tengok, kacok iya tu ah. Nyang toh. Sayang, itu kan. Nyoe minta maaf, Pak, minta maaf, lakèe maaf, Bang, lakèe maaf. Nyoe dikaju tinggai, nyoe dikaju tinggai. Nyoe dikaju tinggai. Lam dikaju tinggai nyoe, na nyang hana itupat panté lôk nga, Pak. Panté lôk nga hana itupat, panté dia. Dub nan lakoe hana imè tahu. Peue salah sigoe-goe tacok tamè, tapeuduek ateueh honda tabeurangkat gitu. Alah ka tuha ho tamè teungku. Bak ka tuha keu tamè dan nang imè lam kubu. Peue salah trép nyoe? Yôh mumat di bak honda nyan, beukong. Kamoe mak beukong ka. Aku balak dia orang ka. Ublong jong lôk nga siat dua panté na. Eh, wai inong nyan peue salah ibu na. Bukankah kita ingin juga melihat cakrawala yang luas? Nyoe eh hai bak dapu, blang dapu, dapu blang, blang dapu, dapu blang, nanti lagi. Woi blang bak dapu, woi dapu blang, dapu, dapu blang, blang dapu, dapu blang. Kamoe ploh thôn udah nyoe meukawin lagèe nyan. Dan teumpat duek bak dapu na saboh nyang kalun, teumpat duek kalun. Lalak meusti duek idong nyan. Tapi nyan sabe duek. 15 thôn, 20 thôn kamoe kawin, ajaklah mereka jalan-jalan sekali-kali. Ajak. Hana péng teungku. Nyoe tidak ilayu nyan hana tamè hana le bri péng nyan. Kui baju, kui baju. Teuh-teuh rubèe hana bri. Tak jarak pati. Lambung kita ubi. Nyoe hanjeuet baju, di hanjeuet baju, dia batu han gitu. Di kaméng hanjeuet gitu. Paléng-paléng ipajoh kuah ruboh. Kuah ruboh boh karéng di u. Peumasen nè tu. Nyang peumasen sikét. Saja bayi padi honda habéh. Foto pun dah sana tapi jép pi. Tapakat jép di dah sana dia pun. Eh, kopi mi kah? Kopi mi. Ai. Panger. Kalau lain-lain kah? Boba, boba kah je? Kau ambil, dia muka boba dah itu. Yang muda-muda itu tu boba. Boba dingin. Tahu kalian boba? Boba tahu kalian? Coklat itu yang bulat-bulat dalam itu. Ada bulat-bulat ya? Boba. Yang gadih-gadih itu, iya, yang tua-tua. Boba nyang kakak, ibu, nyang meunyoe geumè teungoh beungoh lé nèk, peusan boba, boba bulat ini. Udah tapék ôn sidang si tamong lam babah nyan. Cek teukeujot. Cek, pup, ngepiah. Nyang keunyan boba. Nyang keunyan boba. Lalu kakak hai teuh hancô tu kuai cen cair. Iji kon kak boba nyang tipak-tipak ngon lidah tu. Jadi kayaknya ini. Bawalah mereka sini. Sayang. Ya. Nah, ya. Kembali kita ke persoalan dasar kita tadi. Nabi dan ibu bapak, ya, mengkawin ngon Siti Khadijah di usia 25 tahun. Kemudian, Khadijahlah yang membiayai perjuangan baginda Rasul hingga Islam tersebar. Sampai harta Khadijah habis. Habis. Habéh. Makajih nyoe nyang na model-model lagèe nyoe, nyoe bak pimpinan-pimpinan dayah. Habéh jilamé inong kadang-kadang pimpinan dayah geupeugot dayah. Habéh méuh nyang na bak aneuk kadang untuk geupeugot dayah. Na nyang model lagèe nyan. Masih banyak Khadijah-Khadijah yang sekarang hampir-hampir sama dengan Khadijah yang dulu. Itu biasanya begitu. Insya Allah, mudah-mudahan ibu-ibu lôn tuan ban bandum yang kalian berikan harta kalian kepada suami kalian untuk membela, untuk membangun fasilitas agama Allah, Allah akan balas surga nanti di akhirat untuk kalian. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin. Nah, ya, harta Khadijah yang sampai habis, yang pada akhirnya ibu bapak lôn tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, sampai detik terakhir Khadijah geupeugah, "Ya Rasulullah, tak ada sesuatu apapun lagi milikku yang untuk membantumu, kuberikan kepadamu untuk membantu perjuanganmu, ya Rasulullah." Geumo Nabi ban geudeungoe nyan. "Khadijah, le that perjuangan gata ka untuk agama Allah, Khadijah. Hana peue tapike lé masalah nyan, Khadijah." "Ya Rasul, apabila lôn mantong udeb teungoh, ya Rasul, ketika engkau membawa agama Allah, mensyiarkan ajaran Allah, maka bak watèe nyan meunyoe teukeudi nalung, ya Rasulullah, hana titi, ya Rasulullah, neuboh tuboh lôn keu titi, ya Rasulullah, saya akan sanggup dan saya rela, ya Rasulullah." Dubnoe seutia Siti Khadijah kepada Rasulullah. Makanya, ketika Khadijah wafat, bak watée nyan mengalir air mata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lagée nyan iji. Oh, geumo Nabi watée meuninggai Khadijah, peue hana reda Nabi geucok Khadijah lé Allah Taala. Iji mo nyan kon masalah reda ngon hana reda. Reda nyan lam até. Nyang mo, mo. Pendek reda nyan kan, beda bayang nyoe reda, nyan lagée nyoe. Icok inong nyoe lé gob reda kalon. Hana bang, cok bang, inong bang, ikut lé gob bang, reda, tu reda. Nyan kon reda. Reda nyan usaha. Meunyoe geujok sakét, ba. Meunyoe geujok sedih, mo. Kita terima kesedihan itu, tapi menangis juga, gitu. Jadi, reda kon makna jih tapeuteupeuleue jih meunan. Cok lakoe tanyoe lé gob, peuteun tapeuleueh. Cik, lôn kalon cik rumoh janda, di ka reda lôn. Keuneuk Allah Taala. Nyan kon reda, usaha ilée. Jak tueng kamoe, jak cok kamoe keudeh. Kadang kamoe susah, tuwoe. Ka tuwoe kamoe woe. Bak kamoe kadang-kadang silap cit sigoe-goe, salah woe, gitu. Kamoe agam teuntée lé pikiran kamoe. Trok keunan teupeugah, "Bang, kon inoe rumoh tanyoe, Bang. Rumoh tanyoe di Kaju." Tak tahu, Bang. Inoe, kon inoe. Wah, kamoe silap. Nyan awak nyoe peuingat kon sabe ju inan silap kamoe. Jadi peuingat kamoe, woe. Kemudian peuteun kamoe di rumoh, cara peuteun jih kiban teungku, kon nikah. Solek kalian sikit ngui. Bèk iju. Pokoknya lagèe nyoe, teukeudi kamoe kalon awak nyoe, ya kan? Teukeudi kamoe kalon awak nyoe, ya. Teukeudi kamoe kalon inong laén di luwa, teuingat kamoe keu awak nyoe, nyan ka jeuet lah. Bikin bedak sikit. Bèk peuliyeu. Bèk iju. Dah, ya? Bèk iju. Pokoknya lagèe nyan lah. Peuteun lah tu. Lipstik boh biu, bedak boh biu. Bajèe gantung-gantung. Manoe bèk kureueng lagèe nyan. Kadang-kadang siuroe simalam ipeuset tiga manoe. Manoe beungoh dong. Até malam bèk tanyoe nyamok beuo ijak baju. Peugah lé lakoe lôn na seutie jih, peuleupeut lôn sabé man. Astagfirullah. Dah lah ya, ibu-ibu. Ya kan? Jadi, Nabi ketika itu berurai air matanya ketika meninggal Siti Khadijah, dan tak sedikit suami di dunia ini berurai air matanya ketika ditinggalkan oleh seorang istri. Makanya kakak, ramé cit teubeutôi jih mantong inong-inong nyang setia keu lakoe di dunia nyoe. Tak kita nafikan hal itu. Abang bapak ibu tamban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, hampir 2 jam ka lôn tuan dong dikeue bapak ibu. Kadang silap bak lôn marit, hati lôn lakèe maaf berikan. Maka ibu apa aku marah? Tahu ya, tahu. Peuselam lôn di Langsa, lôn di Langsa woe ju keunoe. Nyoe woe inoe, cok uroe singoh beungoh. Kita tengok. Kita tengok. Woe gampông. Jak meurumpok aneuk-aneuk. Dah ya? Jadi jak, tameudoa. Dah tameudoa. Ya, bagah biu, bagah biu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. آمين. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. آمين. ولجدنا لجدتنا ولأستاذنا ولمشايخنا ولجيراننا ولصاحبنا ولمن أحب إلينا ولمن أساء إلينا. آمين. ولإخواننا ولأخواتنا ولجميع المسلمين والمسلمات. آمين. والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة. آمين. وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آخر الكلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.